Śląsko-zima. Wierszy w języku śląskim czyta Jochanka. Na tym naszym gryfnym Śląsku, jak my jeszcze byli mali, całki rok i tyż bez zima, bajtle po placu lotali. Po szkole do dom lecieli, o niczym innym nie myśleli, w doma się gibko przeblykali, szlęzuchy na szłapy obuwali, na plac wyłazili i po cichu żykali, co by ich ojce do dom nie wołali. Mniejsze bajtle szlęzuchy rzymieniem zapinali, większe do szczewika kluczem przykręcali. Potem się kloś zdało. Tam kaj się ino dało. Po zamarzniętym basenie, stowie, jeziorze, kloś zdali te śląskie szkolorze. Figurówki mieli dziołchy hokejowy chłopcy. Znali się wszyscy, żody nie był obcy. Brali swoje hokej kryki, torman hokej fela, wek hokeja grali bez tydzień i we niedziela. Na placach klojdówki robili, we szułach wartko po nich jeździli, na sankach się wozili, żadnego bergu nie odpuścili, na nartach zjeżdżali, na dechach skokali i no na tych, jak mo dzisiaj nie lotali. Bałwana lepili, kulkami się ciepali, sztyc moc szpasu mieli, nudy nie znali. Dzisiaj całkiem inno zima mamy, śniegu po lekku nie znomy. Kiedyś zima srogo była, od dzisiejszy lepszo. Mróz trzymał i śnieg leżał od listopada aż do kwietnia. Choć wiem, że to niemożliwe, wy możecie mi wierzyć. Jako zima zabajtla na Śląsku, chciałbych jeszcze raz przeżyć, pra?